Malɛ. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɛn dämuɔɔrun ni Charles Kam. Cä ben kä yɛ kɛ Monday lesson in walɛ. Kä our Sabbath School. Walɛ te kɔn kɛ lesson in wäl kɛɛliɛn. Lesson in wäl kɛɛliɛn cɛ tha̱a̱nyɛ Living with Jesus. Tëk kɛ Jesus kɛɛl. Tëk kɛ Jesus kɛɛl. Walɛ te kɔn kä ji̱ Kolosi. Kolosi cio̱kä 3, bäth 4 kɛnɛ 5, kɛnɛ warɛgak ji̱ Rom, ji̱ Rom cio̱kä 6, bäth 1 a wä kä 7. Gua̱a̱th mɛ ruac kɔn kɛ ɣöö päl nɛ nyin ɣɔaa. Kɛ päl nɛ nyin ɣɔaa. Mi kuën kɔn kä ji̱ Kolosi cio̱kä 3. Cio̱k 3 bäth 5 kɛnɛ bäth in 6-iɛn. Cɛ lar inɔ. Kolosi cio̱kä 3. Kolosi cio̱kä 3. Cio̱k 3 bäth 5 kɛnɛ 6. Cɛ wä tëk ɛ wal kɛnɛ tëk ɛ thiakä. Kɛ kui̱ ɛmɛ lathɛ tin la nyin ɣɔaa rɛy. Kɛ kui̱ ɛmɛ lathɛ tin la nyin ɣɔaa rɛy tekädun ɛmɛ li̱th. Ce̱tkɛ leer kɛ nyuɔn kɛ lät jiäkni kɛ di̱t lɔaac min la pal kuthni ti guäy. Kɛ kui̱ jiäkni ti̱ti̱ bä waŋ lɔany Kuɔth kä nɛy tin thil luth. Kä kɛn ti̱ti̱ kɛ dup tëë cia kɔn guɔ̱ɔ̱r mëë cieŋ yɛn rɛy nɛɛni ti̱ti̱. Gɔaa, mi kuën, mi liŋ kɔn ruacɛ ca lar ɛn tämɛ Paul. Jiökɛ naath ɛn ɣöö tëkɛ tëk mi ca yɛ luɛl thi̱n. Ala tëk rɛy ɣɔaa ëë ca yɛ luɛl thi̱n mëëdan. Kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun, kɛ ɣöö cia li̱w kɛ Kritho kɛɛl, ala mi ci li̱w. Ci lɛl ɛ ŋot kɛ mi lätdɛ ni nyin ram ɛ ŋot tëkä. Tëk ëë tëk yɛn mëëdan tëk yɛn rɛy ɣɔaa. Kɛ ɣöö tëk yɛn rɛy ɣɔaa nɛ lät yɛn ni nyin ɣɔaa. Ce̱tkɛ tin can kuɛn ɛ tämɛ. Tëë la lät kɛ kɔn rɛy ɣɔaa mëëdan kɛ ɣöö ŋot cuŋ kɔn, cuŋ ɣɔaa kä kɔn ŋot kɛn tëkä. Paul lar jɛ kɛ ni cuŋ pua̱nydun. Tëë la nyin ɣɔaa guɛcɛ kɛ la ti ci li̱w. Ɛ puc ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ cikɛ li̱w. But dee kɔn kɛ car ala ti ci li̱w nyɛn lat Paul ɛ. Kɛ ɣöö mi guic kɔn ɛ cikɛ li̱w ɛ, cikɛ leer bä la lat. Cikɛ nyuɔn bä la lat. Thilɛ di̱t lɔaac mi bi la ŋot thi̱n. Kä thilɛ pal kuthni guäyni bi la ŋot thi̱n. Ɛn jɛn i̱ ca ku lar kɛn ti ti mi ŋot kɔn kɛ lätni rɛydiɛn ɛ, ŋot kɔn rɛy waŋä lɔaac Kuɔth. Kɛ ɣöö ŋot kɔn ala ji̱ ɣɔaa. But ca kɔn ka̱m raar rɛy waŋä lɔaac Kuɔth. Kɛ ɣöö ci kɔn dee lɛ ŋot rɛy ciɛŋni ti jiäk ti ti̱ti̱. Cɛ kɛ lar ɣöö ti̱ti̱ kä kɛn tëë la lät yɛn kɛ gua̱a̱th ëë ŋot yɛn, mëë ŋot yɛn rɛy ɣɔaa nɛ. But kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun kɛ ɣöö cia li̱w kɛ Yecu kɛɛl kä ca jiɛc kɛ jɛ kɛɛl, ɛ. Ɛn jɛn ɣöö puɔ̱nydun ɛmɛ mɛ go̱o̱r kɛn ti diaal ti bɛ yi̱k li̱w. Banɛ yi̱k li̱w kä puɔ̱ny go̱o̱r ti̱ti̱. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ tëk rɛy ŋa, banɛ kulɛ tëk rɛy Jesus. Ɛ jɛn ni pal ni ɣöö banɛ go̱o̱r ni kɛn nyin piɛny ti̱ti̱. Dee ni ca raan kɛnɛ pua̱ny kɔn dee ni kɛ lath kɛ ɣöö dee kɛ go̱o̱r ni nyin nhial. Ce̱tkɛ gua̱a̱th in ci kɔn rɔ̱dan jiɛc thi̱n kɛ Jesus. Dee kɔn cu go̱o̱r ni ti dee naŋ cär kɔn nhial. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ li̱w kä duer. La bä lia̱a̱ Jesus wa cɛ kɔn moc kɛ lua̱ŋ. Mi dee kɔn duer dee kɔn puɔt kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ala bi dee kɔn duer dee kɔn woc rɛy tëkädan kɛ riɛm Jesus min ci li̱w. Kɛ ɣöö canɛ li̱w kɛ jɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Duŋdɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ŋot kɔn kɛ mat kɛ ɣɔw ɛmɛ. Mi ŋot kɔn kɛ ta̱a̱ ɛ ŋot kɛn kɔn Jesus ni ŋa̱c. And then ŋot kɔn rɛy waŋä lɔaac Kuɔth, ɛn jɛn kual lar ɔ. Ŋot kɔn rɛy waŋä lɔaac Kuɔth di kɛ ɣöö ci kɔn lɛl ɛ tëk rɛy Jesus, ŋot ɛ tëk kɔn rɛy ɣɔaa ɛ ca kɔn ka̱m raar thi̱n. Ɛnɔnɔ. So ca wä kɛ jɛn kui̱c ɛmɛ, thil kɔn dääk kɛ nɛy tin ba bä däk kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Kɛ ɣöö mi kuën kɔn kä ji̱ Rom. Ji̱ Rom cio̱kä 6. Cɛ duɔ̱ɔ̱r lar kɛ kui̱ ji̱ ɣɔaa tin kɛn li̱w, tin kɛn li̱w kä ɣɔw. Kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ ni ci Baibol a lar ɛn ɣöö ta̱a̱diɛn rɛy dueeri ni mɔ ni ci Kuoth a nhɔk kɛ ɣöö ci Kuoth kɛ läŋ kɛ ɣöö dee kɛ jiɛn thi̱n. But kɛn kɛ jiɛn thi̱n kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Ca kɛ cu pal ta̱a̱ dueeridiɛn ɛmɔ. Mëë kɔn nɛy tin canɛ Jesus ŋa̱c bɛ cä gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba kɔn pal ta̱a̱ dueeridan. Kɛ ɣöö mi ca kɔn pal ta̱a̱ dueeridan ɛnɔnɔ, ɛn jɛn ɣöö ca kɔn rialikä kɛ kui̱ däkä. Bar mac in ka̱n rialikä kɛ kui̱dan. Bɛ jɔɔc in täämɛ la gua̱a̱thdan kɛ ɣöö kɛn kɔn rɔ̱dan woc rɛy kä min jiääk. Ji̱ Rom cio̱kä 6, bäth 1 wä kä 7 cɛ lar i̱ tëk kɔn kɛ matdan kɛ Yecu. Cɛ wee banɛ ŋu kulɛ lar? Banɛ lɛ ŋot kɛ wä nhiam rɛy dui̱rä, kɛ ɣöö bi puɔ̱th baaŋ Kuɔth rɔ rɛp. Cɛ wee cɛ dee a jɛn. Cɛ wee ci ciaŋ dueerɛ dan ëë wal li̱w. Ɛŋu banɛ lɛ ŋot kɛ ciaŋ rɛy dueerɛ mɔ? Kä ci yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn nɛy diaal tin ca lak, ti kɛ tin ca buɔ̱ny kɛ matdan kɛ Kritho. Kɛ Kritho Yecu ca kɔn lak kɛ matdan rɛy li̱ethdɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ wä ca kɔn kuny kɛ jɛ kɛɛl kɛ lakdan li̱th. Kɛ ɣöö ce̱tkɛ mëë ca Kritho jiɛc li̱th ɛ buɔ̱m gua̱n, amäni kɔn bä, mäni kɔn bä dee nɛ cieŋ rɛy tekä mi pay tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ca kɔn mat kɛ jɛ kɛɛl rɛy li̱eth, rɛy li̱eth mi ce̱tkɛ lia̱a̱dɛ, ba kɔn diaal mat kɛ jɛ kɛɛl rɛy jiecä li̱eth mi ce̱tkɛ jiecdɛ. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö ca puɔ̱nydan ëë wal pua̱t jɔɔc jiaath in riɛw kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ba puɔ̱ny mi ci thia̱a̱ŋ kɛ duer däk. Kä canɛ bi lɛ ŋot ala kuany duerä. Kɛ ɣöö ram mi ci li̱w cɛ lɔaar kä duer. You see? Ala bo ruac ni lat kɛ kɔn ɛn täämɛ ɣöö Paul nyuth ni kɔn ɣöö ɛ ɣöö canɛ puɔ̱th baŋ jek cɛ lot ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ banɛ bi dueer kɔn cu rep ni rɔɔdiɛn. Nɔ, ciɛ jɛn ɛnɔnɔ. Lar Paul ɛ ɣöö kɔn ɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ Jesus wi̱c jiaath. Ca puɔ̱nydan mëë tin diaal te la go̱o̱rɛ ca kɛ pua̱t jiaath kɛ jɛ. Mi tëk kɔn ɛn täämɛ ci kɔn lɛ tëk ala ji̱ piny. Tëë kɔn la ji̱ cieŋ ro̱o̱n nhial. La bä ca raan kɛn li̱w mɛ lät diaal ɛ lät kɔn kɛ. Cikɛ lät te dee kɔn yar kɛ duerɛ kɛn. Ce̱t kɔn kɛ nɛy ti ci li̱w kä ram mi ci li̱w kä duɔ̱ɔ̱rä cɛ lɛl ɛ ŋot kɛ mi kuën kɛ jɛ duer. Kɛ ɣöö ci kɔn lɛl ɛ ŋot rɛy lät ni dueeri tɔ̱tɔ̱. Ca kɔn ka̱m raar thi̱n kɛ lia̱a̱ in ci li̱w kɛ Jesus. Ɛn jɛn lat Paul ɛn tämɛ. Kɔn tämɛ ciök ni kɔn di, ci kɔn bä ŋot kɛ tëk rɛy ɣɔaa mi ca kɔn ka̱m raar thi̱n. Ɛ? Canɛ bä ŋot kɛ tëk rɛy ɣɔaa mi ca kɔn ka̱m raar thi̱n. Kɛ rɛy ɣɔaa ca kɔn ka̱m raar thi̱n mi ŋot kɔn kɛ tëk thi̱n, ɛ. And then canɛ da̱k kɛ Kuoth ɛn tämɛ thil kɔn mat. Thil kɔn mat kɛ Kuoth. Puɔ̱ny in dɔ̱ŋ ca wä cop gua̱a̱mɛnɛ kä ji̱ Rom cio̱k kɛl. Ca duɔ̱ɔ̱r lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö min ci tuɔɔk kä ji̱ ɣɔaa kɛ ɣöö kɛn kɛn jɔw Kuɔth liŋ. Ca kɛ päl ciaŋ dueeridiɛn. Ciaŋ dueeri min ca päl kɛ go̱o̱r kɛn kɛ lɔcdɛ ca wä jɛ kua la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ päl ciaŋ dueeri kɛ ŋäc yɛn min ci tuɔɔk. Ca wee tin ca la̱t ɛ kɛn cikɛ ciaŋ dueeri bäl cikɛ räth ni gua̱thni te kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duer cɛ pekdɛ cop kä kɛ. Ca kɔn ka̱m example gua̱a̱ mi lot rɔɔdɛ lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ tëëk mi te kɔn thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lar ëë ɣän ka̱n cop rɛy kä ti ca nyäl ɛ Bible ti. Ɛ ti ti kɛ example in kɛn. Tëëk ti kɔ̱ŋ ti canɛ cop ti kui̱c kɔn kɛ ti jiɛk nɛy ti ci cop kä ti ti tin däm ci kɛn ŋäc kɛ ti jiɛk. Cɛ mɛ ca lar gua̱a̱ mɛn ɣöö ci män bä. Ca ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä diɛn ca päl kɛn wä tɔ̱ɔ̱c ni kɛn kɛ män ti kɔ̱ŋ. Ni mɛ lät män ti ŋuan ɛn walɛ. Ɛ cäŋ kɔn nɛy ruac kɛ thok ɛmɛ ti mi dee kɔn lar kɛn cop kä kɔn tɛkɛ ti jiɛk ti leny ni mɛ. Ti lät kɔn kɛ. Ɛnɔnɔ. Kä guic kɔn ɛ dɔ̱ŋ ciɛ duer. Nɛy ti lat kɛ ti bä ci kɛn guic ɛ duer. Cɛ wuni ti mat rɔɔdiɛn kɛ wuni ti kɔ̱ŋ. Ci kɛn guic ɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ mi dee lɔc Kuɔth jakä jiɛk. Ku la lat kɛn jɛ kɛn ɛ da̱ŋ rɛw dee ca rɔ nhɔk ŋu dee jiɛth inɔ. But ɛn jɛn lat Bible ɛn ɣöö cärkiɛn cikɛ tëkɛ diw. Cärkiɛn cikɛ tëkɛ diw di ɛ mi guic cieŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ dee kuɛn ɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɣöö cɛ kui̱c in dee mɛ reason ɛ cak ɛn ɛ tuut kɛn ɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋu. Mëë wut bä mi lar jɛ ni ɣöö ɛ cɛ ciek go̱o̱r bɛ ku kuɛn ni wut mi dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɣöö cär nɛn ti te cikɛ jiɛɛk ɛn tämɛ den. Ɛn jɛn lat kɛ mɛ. Kɛ ɣöö ci ca̱r yɛn ci jiɛɛk kui̱c kɛn dääk mi gɔaa kɛn mi jiɛɛk. Mi lot ni ɣöö ca mi gɔaa ca la̱th guäth kä mi jiɛɛk, ca mi jiɛɛk ca la̱th guäth kä mi gɔaa. Mëë kɔn ɛn tämɛ dee kɔn lar ɛn ɣöö cär kɔn gɔw kɛ. Ɛn ɣöö lot kɔn tin lät kɔn kɛ ɛn tämɛ dee kɔn lar nɔ, nɔ. Cɛ dee mi dee gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö ci duer cɛ wi̱cdan cɛ nyɔt. Cɛ wi̱cdan nyɔt i̱di canɛ mi gɔaa, canɛ jɛ kui̱c i̱ mi gɔaa ja̱a̱n, kɛ canɛ mi jiɛɛk bä. Canɛ jɛ lɛ ni kui̱c bä. Nɛ mɛn ɛn jɛn ila tuɔɔk kä duer mi ca duer pal piɛth rɛy nath. Bɛ cu lat ni kɛn lät ti ce̱tkɛ ti ti. Ɛnɔnɔ. Bɛ car an bɛ cu yuɔth piny. Ɛn jɛn in kua kɔn lɛ jiök ɛ jɛ gua̱a̱mɛ ŋueen ɣöö dee kɔn li̱w kä duer. Ca duer dee nyal kɔn ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö kɔn ca puɔ̱nydan ca pua̱t jiaath kɛ Jesus. Kɛ ɣöö ca puɔ̱nydan pua̱t jiaath ɛ, banɛ cuŋ puɔ̱nydan diaal. Ti naŋ kɔn dui̱rkä. Banɛ jɛ car ɛn ɣöö cikɛ li̱w. Cikɛ lɛl ɛ ŋot kɛ tëk. Dee Baibol lan derɛ pek in gua̱a̱ mɔ. Kɛ ni Kuoth Nhial Kuoth kɔn ba ŋa̱l ɛ wä rep kɛ ni̱n kɔŋ canɛ pal. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱di̱n. Thil mi dee nɛy ɛ la̱r gua̱a̱ra dee kɛ luɔ̱c ni ci tɛth lɔaac kɛ riet ti ca gɔ̱r ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä kä ŋot ɛ wɛt kɛn kɔ walɛ gua̱a̱ra. Kɛ wä dee kɛ ka̱m raar rɛy riŋni ti ŋuan tin ti nɛy thi̱n walɛ. Gua̱di̱n ɛ kɔc lɔaacdu rep rɔɔdɛ kɛ kɔ. Gua̱di̱n cukɛ päl, cukɛ päl rɛy dueeri tin takɔ thi̱n. Luäk kɔ gua̱di̱n mi rol kɛ ji̱ rɛy dueeri kɔn wä bi nɛy bi luäk bi nɛy bin ka̱m raar. Ɛ puc gua̱di̱n ci nɛy dee nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔ pal ta̱a̱da rɛy dueeri. Ŋäcnɛ yɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö kɛ kɔc lɔaacdu mi thil pek. Gua̱di̱n bi ŋut kɛ mi la weti kɔ mëë cäŋ in ci nɛy dee riet kɛ rɔɔdiɛn gua̱di̱n ca rɔɔdiɛn luäŋ kɛ riet. Bikɛ bo̱th kɛ bi ti kɛɛl kɛ kɔ kɛ liɛŋ ruaacni ti ti. Ba ti diaal la nhiam bikɛ gɔɔy kɛ ciötdu ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen.